Xefe negosiadór prinsipál ba delimitasaun fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, fila hikas mai Timor-Leste liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. To'o iha Timor-Leste, Xanana Gusmão hetan seguransa másimu husi PNTL no F-FDTL. Hafoin susesu iha prosesu negosiasaun fronteira marítima ho Austrália, xefe negosiadór prinsipál ba delimitasaun fronteira marítima, Xanana Gusmão, fila fali mai Timor-Leste iha domingu loron 11 fulan Marsu, tuku 1 liu minutu 45, ho aviaun Sriwijaya. Iha dadeer-saan de'it komunidade rihun resin mak nakonu ona iha área aeroportu Dili hodi simu Xanana Gusmão. Aleinde iha aeroportu, komunidade balu mós ho intensaun rasik hamriik iha estrada ninin husi área Comoro to'o sede partidu CNRT iha bairru Grilos atu hakarak haree de'it Xanana Gusmão nia oin. Ho situasaun ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste ho F-FDTL 100 resin husi unidade oioin halo seguransa másimu atu prevene asaun konflitu ruma. Xefe negosiadór prinsipál ba delimitasaun fronteira marítima, Xanana Gusmão, husik hela Timor-Leste durante fulan neen, ho misaun ida mak kontinua halo negosiasaun kona-ba fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália, ne'ebé ikus mai hetan konkordánsia no asina iha edifísiu sentrál Nasoins Unidas iha loron 6 fulan Marsu, oras Nova Iorke. Akordu ne'e asina husi Ministra Negósius Estranjeiru Austrália, Julia Bishop, ho Adjuntu Primeiru-Ministru Asuntu Delimitasaun Fronteira Marítima, Agio Pereira, iha Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, António Guterres nia oin. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN.